Fakafetaʻi ki he ʻEiki pea mālō mo ʻetau toe maʻu ʻa e pongipongi lelei ko eni. Talitali fiefia loto māfana tokotaha kotoa pē ki heʻetau polokalama ko ia ʻo e pongipongi ni, ko e pongipongi Tūsite foki eni, ʻaho 31 ʻo ʻOkatopa ʻo e 2017, pea ko e ʻaho fakaʻosi foki eni ʻo ʻOkatopa, māhina hono 10 ʻo e fonongaʻanga ʻo e taʻu ko eni. Pea fakafetaʻi muʻa ki he ʻOtua ʻene kei toloi mo feʻunu ʻetau ngaahi moʻui, pea tau toe lavengamālie ai ʻa e matatulutulu ʻo e 10 ʻi māhina ʻo e fonongaʻanga ʻo e taʻu ni. Pea pē ʻoku ʻalomālie pē ʻa e meʻa kotoa pē mei ʻapi na, pea ko e fiha tapa ngalu pē ʻoku ke meʻa mei ai. Ta toe fetapa ʻi he pongipongi ni pea mo ʻetau polokalama angamaheni ko ia ʻo e Leʻo ko ia ʻo e Kalofiama. Ko ʻetau lēsoni ko ia ʻo e pongipongi ni ʻoku toʻo pē ia mei he taha ʻo ʻetau ngaahi lēsoni ko ia ʻo e uike ni, ko e Saame 107. Ko e kaveinga e fakakaukau, ko e veesi ʻuluaki ki he veesi hono 7. Pea ko e fakakaukau ko ia ʻo e ʻaho ni, pehē ni hono fakalea, ko e huhuʻi ko ia ʻa e ʻOtua, ko ia e meʻa ʻoku tau fakamatala. ʻOku tau fakamatala, pe ʻoku tau vete hotau ngutu ʻa e huhuʻi ko ia ʻa e ʻOtua. Ko e lea fakapapālangi ko e "Let the redeemed of the Lord say so. Let the redeemed of the Lord say so." Tuku ke tau vete, tuku ke tau fakamatala, tuku ke tau leaʻaki ʻa e fakamoʻui pe ko e huhuʻi ko ia ʻa e ʻOtua. Ko e Saame mālie, Saame 107. Pau te ke toki lau pē ʻetau lēsoni, veesi ʻuluaki ki he veesi ko ia ʻa hono 7. Ko e fakakaukau, ko e fakafetaʻi. Ko e fakakaukau, ko e fakamālō. Ko e fakakaukau, ko e hiva ʻoku ongona ʻi he fakafetaʻi pea mo e fakamālō. Ko e hiva ʻoku ne ongona ʻi he tūkungaloto, ko e houngaʻia ʻo peisi ʻi he meʻa naʻe fai ko ia ʻe he ʻOtua. Mahuʻinga. Pea ko e hiva ʻa ʻIsileli, kapau te ke toki lau pē ʻa e lēsoni, ʻo peisi ʻi he meʻa naʻe fai ʻe he ʻEiki maʻa kinautolu ʻi ʻIsipite, ʻi he hala fononga, ʻi he toafa, ʻo fai ai ʻenau fakafetaʻi mo ʻenau fakamālō. He Saame 107. Pea ʻoku ou tui ko ʻeta tūʻuta mai ki he ʻaho fakaʻosi ʻo e 10 ʻi māhina ʻo e taʻu ko eni, ʻoku taau pē ke tau hiva fakataha pea mo e Saame 107. Ko e saame ʻo e fakafetaʻi, ko e saame ʻo e fakamālō. Pea ʻoku makatuʻunga e fakafetaʻi pea mo e fakamālō ʻi he loto ʻoku houngaʻia, loto ʻoku hangamālie, loto ʻoku fonu he fakafetaʻi pea mo e fakamālōʻia e ʻOtua, koeʻuhi ko ʻene ngaahi ngāue fakaofo, koeʻuhi ko ʻene ngaahi ngāue mana. Ko e liliu ko ē ʻoku ou ngāueʻaki ʻi he ʻaho ni, ko e liliu ko ia ʻa Toketā Molitoni. Veesi ʻuluaki Saame 107: Fakafetaʻi kia Sihova, he ʻoku lelei ia, he ʻoku tolonga ʻo taʻengata ʻene ʻaloʻofa. ʻOku kamata ʻaki e foʻi lea fakafetaʻi kia Sihova. Oh, haleluia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e lea kamata ia Saame 107. Ke kiʻi ʻofu e meʻa kotoa pē, ko e fakafetaʻi kia Sihova. Haleluia. Fetaulaki mo ha taha he pongipongi ni pea ke pehē atu ki ai, fakafetaʻi kia Sihova. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻĒmeni. Haleluia. Kamata ʻaki e fakafetaʻi. Kamata ʻaki e fakafetaʻi mo e fakahikihiki ʻOtua. ʻE kāinga, ko ʻetau ngāue tuʻukimuʻa pē ia, ko ʻetau lau pē e mālō he ʻOtua. Ke tala ʻene ngaahi ʻofa kiate au he ʻaho kotoa. ʻEi, kāinga, ko e meʻa pē ʻoku tau fai, ko e fakafetaʻi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, fakafetaʻi kia Sihova. Pea ʻoku kamata pē e Saame ko eni, Saame 107, ko e saame pē e fakafetaʻi pea mo e fakamālō. Ka ko e fakafetaʻi mo e fakamālō ko e mapuna mei he tūkungaloto e houngaʻia, houngaʻia moʻoni. ʻOku lea ʻa e ngutu pē mei he fonu moʻoni ʻa e loto. Mātiu 12:34 ia. The mouth speak from the abundance of the heart. ʻOku lea ʻa e ngutu ʻi he houngaʻia moʻoni. Ko e lea ko ē ʻa e ngutu fakafetaʻi, fakamālō ki he ʻOtua. Ko ʻene mahua ʻa e ngutu ia pē mei he loto kuo fonu moʻoni. The mouth speak from the abundance of the heart. Hallelujah. Fonu ʻa e loto he hā? Fonu he houngaʻia, he fakafetaʻi mo e fakamālō. Pea ʻoku puʻaki leva he ngutu fakafetaʻi kia Sihova, he ʻoku lelei ia. Oh, hallelujah. ʻOku ʻikai ko ha ʻOtua kovi, ko e ʻOtua lelei. Amen. Ko e ʻOtua lelei, maʻu ai pē ʻa e ʻOtua, ʻe kāinga. Tatau ai pē ko e hā ho ʻātakai. Mahalo pē ʻoku ʻikai ke lelei, mahalo pē ʻoku ʻikai ke sai ʻa e ʻātakai ʻoku ke ʻi ai, mahalo pē ʻoku ʻi ai e moʻunga mo e teleʻa, pe ko e hā e meʻa ʻoku ke fou ai. ʻEi, ʻoku ʻikai ke ke hanga ʻo fakamatalaʻi e ʻOtua fakatatau pea mo situation. No, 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 no. ʻOtua ko e ʻOtua lelei maʻu ai pē. Neongo ʻoku ʻi ai e teleʻa ʻoku ke fou ai, neongo ʻoku ʻi ai e moʻunga ʻoku ke fou ai, pe neongo ʻoku ʻi ai e talaʻimoli pe makamaka e meʻa ʻoku ke fou ai. God is so good, man. God is so good. ʻOku lelei maʻu ai pē all the time. Amen. ʻOku lelei ʻa e ʻOtua, he ʻoku lelei ia, he ʻoku tolonga ʻo taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Ko ʻene meesi ʻoku tolonga ia ʻo taʻengata. Hallelujah, endure forever. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku kātekina he ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. Ko hoʻo moʻui up and down. ʻI ai e ʻaho lelei, ʻi ai e ʻaho ʻoku ʻikai ke sai, ʻi ai e moʻunga, ʻi ai e teleʻa, ka ke ʻilo ko e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku kātekina. Hallelujah. Fakafetaʻi ko e meesi ʻa e ʻOtua, ʻoku tolonga ia ʻo taʻengata. Te ke ʻosi koe pea u ʻosi au, ka ʻoku kei tolonga pē ʻa e meesi ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi ko ʻene meesi ʻoku tolonga ia ʻo taʻengata, ʻe kāinga. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tala ia e tangilalo ʻa Selemaia. ʻOku foʻou maʻu pē ʻene meesi he pongipongi kotoa. ʻUhinga ʻoku ʻikai ke tau ʻauha ai. Amen. Hallelujah. Ko e ʻā hake he pongipongi ni, ʻo ko e meesi foʻou eni ʻaho 31 ko ia ʻo ʻOkatopa. Meesi foʻou, fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻalomālie e meʻa kātoa. Koeʻuhi ko ʻene meesi ʻoku foʻou maʻu pē ia. Amen. Meesi ʻaneafi kuo ʻosi, ko e meesi foʻou ia he pongipongi ni. Manga ki Nōvema, ko e meesi foʻou ia. ʻOku foʻou maʻu pē ʻene meesi he pongipongi kotoa, ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke tau ʻauha ai, ʻe kāinga. Ko e veesi hono ua, ke pehē ʻa e lau ʻa e kakai kuo huhuʻi ʻe he ʻEiki, ʻa kinautolu kuo ne huhuʻi mei he nima ko ia ʻo e fili. Ko e lea fakapapālangi, let the redeemed of the Lord say so. Tuku ke tau leaʻaki ʻa e huhuʻi ko ia ʻa e ʻOtua. Foʻi lea huhuʻi, let the redeemed of the Lord say so. Tuku ke tau hanga ʻo fakamatala. Tuku ke tau vete, tuku ke tau talanoaʻaki ʻa e huhuʻi, ʻa e huhuʻi ko ia ʻa e ʻOtua, ʻa e huhuʻi ʻa Sihova. Ko e lea huhuʻi, redeem, ko hono ʻuhinga ko hono toe fakatau fakafoki mai kitautolu, ʻe kāinga. Mahuʻinga ʻaupito ia. Ko hono toe fakatau, he ko hono ʻuhinga, ko koe pea mo au ko e original, feituʻu naʻa ta haʻu mei ai, ʻe kāinga, ko e ta haʻu pea mei he ʻOtua. Naʻa ta kamata he ʻOtua. Ko e taimi naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua e ʻunivēsi ko eni, mahuʻinga ʻaupito ia. Naʻa ne fakatupu e ʻunivēsi ko eni ʻaki pē ʻa ʻene folofola. Ko e taimi ko ē naʻa ne fakatupu ai ko ia ʻa e manupuna, naʻe hanga hake ʻOtua ki ʻolunga ki he vavā, pea ne folofola ki he manupuna, pea nau haʻu leva pea mei he ʻatā. Haʻu mei ai ʻIkale, ko e manupuna kehekehe kotoa pē ʻoku haʻu ia pea mei he ʻatā. Ko e taimi naʻe fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke ne fakatupu ko ia ʻa e ika, naʻa ne hanga ki ʻōseni, pea ne folofola ki ʻōseni, pea ʻasi mai ai e fanga ika mei ʻōseni, ʻasi mai ai e sinepa, ko e māleti, ko e hohomo, ko e hā fua e kalasi ika ʻo ʻōseni, pea mo e fingota ʻōseni, mo e hā fua, nau haʻu kotoa mei ʻōseni. Ko e taimi ko ē naʻe fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke ne fakatupu ko ia e fanga monumanu, naʻa ne folofola ki he fonua mōmoa, pea ʻasi mai ai e fanga monumanu kehekehe kotoa pē. Naʻa ne folofola ki ʻatā, pea haʻu ki ai ʻa e manupuna. Naʻa ne folofola ki he ika, pea haʻu ki ai mei ki ʻōseni, pea haʻu mei ai e fanga ika. Naʻa ne folofola leva ki he fonua, pea haʻu mei ai e fanga monumanu. Tafituʻu pē muʻa ai. Ko hono ʻuhinga ʻoku nofo ai pē ʻa e manupuna he ʻatā, pea nofo ai pē ika ʻi ʻōseni, pea naʻe nofo ai pē ʻa e fanga monumanu ʻi he fonua. He ko e feituʻu ia naʻa nau haʻu ko ē mei ai, ʻoku nau pipiki ki he feituʻu ko ia, ko hono ʻuhinga ia ʻoku nau moʻui ai. Kapau te tau hanga ʻo toʻo ʻa e manupuna mei he ʻatā ʻo lako kinautolu ki he ʻōseni, te nau mate kinautolu. Kapau te tau toʻo e ika mei he ʻōseni ʻo lako ki he fonua, te nau mate kinautolu. Kapau te tau fetuku kotoa e fanga monumanu ʻo lako kotoa ki he ʻōseni, pe lako ki he ʻatā, ko ʻenau mate. Ko e hā hono ʻuhinga? He ʻoku tau hanga ʻe tautolu ʻo fakamāvaeʻi ʻa e meʻa ko ia, pea mei he feituʻu naʻe haʻu ko ia mei ai. Fiemaʻu ke pipiki e manupuna ki he ʻatā ka nau moʻui. Fiemaʻu ke pipiki ʻa e ika ʻi ʻōseni ke nau moʻui. Pea fiemaʻu ke pipiki e fanga monumanu he fonua ke nau moʻui, he ko e feituʻu ia naʻa nau haʻu mei ai. Tafituʻu pē muʻa ai. Ka ko e teu ko ē ʻa e ʻOtua ke ne fakatupu ʻa e tangata, naʻe folofola pē ʻOtua ia kiate ia, Sēnesi ʻuluaki 26, let us create man in our own image, in our own likeness. ke tau ngaohi ʻa e tangata. Pea naʻe folofola pē ʻOtua ia kiate ia, ke tau ngaohi e tangata. ʻA ia ko e tangata, naʻe haʻu ia ki tuʻa pē mei he ʻOtua. Oh, haleluia. Pea naʻe fiemaʻu pē tangata ia ke pipiki he ʻOtua kae moʻui. Hangē ko e fiemaʻu ke pipiki e manupuna he ʻatā, hangē ko e fiemaʻu ke pipiki e ika ʻi ʻōseni, hangē ko e fiemaʻu ke pipiki e monumanu he fonua. Kae lava ke nau moʻui, ko ʻenau pipiki ʻi he meʻa naʻa nau haʻu mei ai ke nau moʻui. Ko e tangata naʻe haʻu ia mei he ʻOtua. Pea kapau ʻoku fiemaʻu e tangata ke moʻui, ʻoku fiemaʻu ke pipiki, ke attach ia ki he meʻa pe ko e feituʻu naʻe haʻu mei ai. Pea naʻe mate tangata ia he talangataʻa pea tau mole ai ki he angahala. Pea ko e hoko mai ko ia ʻa Sīsū Kalaisi, koeʻuhi ko e talangataʻa ko ia ʻa ʻĀtama ʻuluaki, pea hoko mai ʻĀtama hono ua. Ko ʻene haʻu ke fai hota huhuʻi ko e redeem. Ko ʻene haʻu ko ia ʻa Sīsū Kalaisi ʻo pekia ko ia ʻi he kolosi ke ne fai hotau fakatau. Ke toe huhuʻi kitautolu, to buy us back. Ke toe fakafoki kitautolu he naʻa tau kamata pē mei he ʻOtua. He naʻa tau haʻu pē mei he ʻOtua. Pea hoko mai leva e angahala ʻo ne fakamāvae ʻa kitautolu, ʻĪsaia 59 veesi hono 2, ko hoʻomou ngaahi hia ko ia ʻoku ne fakamāvae ʻa kimoutolu pea mo homou ʻOtua, ʻoku ʻikai ke nounou e nima ʻo Sihova ke ala maʻu ke tokoni. Pea ʻoku ʻikai ke kui hono fofonga, pea ʻoku ʻikai ke tuli ʻa e ʻOtua ke fanongo ki hoʻomou ngaahi lotu, ka ko hoʻomou ngaahi hia. Ko ia ʻoku ne hanga ʻo fakamāvae, separate us. Fakamāvae ʻa kitautolu pea mo e ʻOtua, kae hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi ʻi he kolosi ke ne haʻu ʻo fai hotau fakatau, to redeem us. Ko hono taʻataʻa ko ia naʻa ne fai ʻaki hotau fakatau, pehē ʻe he ʻaposetolo ko Pita, naʻe ʻikai ke huhuʻi ʻa kimoutolu mo hoʻomou moʻui maumau taimi mo taʻeʻaonga ʻaki e talatupuʻa laulaunoa ʻa e mātuʻa. Ka naʻe huhuʻi ʻa kimoutolu ʻaki e taʻataʻa maʻongoʻonga. Ko e taʻataʻa ia ʻo Sīsū Kalaisi ʻoku hangē ha lami taʻe hano ʻila, taʻe hano mele. Ko e huhuʻi. Ko e huhuʻi naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi maʻa kitautolu. Manatuʻi ko ʻIsileli eni naʻa nau ʻi ʻIsipite. Naʻe redeem kinautolu, naʻe huhuʻi kinautolu, naʻe fakatau kinautolu, ʻo fakatauʻatāina kinautolu pea mei he pōpula ʻaki e hā? ʻAki ʻa e toto ko ia ʻo e lami, pe ko e toto ko ia ʻo e monumanu. Ko e ʻuhinga kotoa pē ia kia Sīsū Kalaisi. He ko Sīsū Kalaisi ko e Lami ʻa e ʻOtua, Sione 1 veesi hono 29, pea mamata atu ʻa Sione Papitaiso kia Sīsū pea ne pehē, vakai ki he Lami ʻa e ʻOtua ʻoku ne ʻave ʻa e angahala ko ia ʻa māmani. Ko e Fuakava Motuʻa, ko e foʻi fehuʻi ai, ko e afi ē mo e fefi ē, ka ko fē ʻa e Lami? Ko e ʻeke ʻe ʻAisake kia ʻĒpalahame. Sēnesi ko e vahe hono 22, ko e afi ē mo e fefi ē, ka ko fē koā ʻa e Lami? Where is the Lamb? Tali mai leva ʻe Sione 1:29 he Fuakava Foʻou, mou vakai ki he Lami ʻa e ʻOtua, behold the Lamb of God. Ko e aʻu ki he tohi ʻa Fakahā ʻoku ʻasi e lea ko eni pea tālolo kotoa e kau mātuʻa ʻe toko 24 kiate ia ʻoku ʻafio mai hono fakaʻi ʻEiki pea nau pehē, worthy is the Lamb. Ko e Fuakava Motuʻa ko e where, ko e Fuakava Foʻou ko e behold, ko e tohi Fakahā worthy. Where is the Lamb? Behold the Lamb of God, worthy is the Lamb. Ko ʻene haʻu ʻa Sīsū Kalaisi he kolosi, ko ʻene haʻu ke redeem, ke huhuʻi kitautolu. Pea moʻoni pē fakamatala ʻa Pita naʻe ʻikai ke redeem kitautolu ʻaki e talatupuʻa laulaunoa ʻa e mātuʻa. Ka naʻe huhuʻi, ka naʻe redeem kitautolu ʻaki e taʻataʻa maʻongoʻonga, e precious blood of Jesus Christ. Taʻataʻa maʻongoʻonga ʻo Sīsū Kalaisi. Pea pehē leva he Saame 107, let the redeemed of the Lord say so. Tala ki ʻIsileli ke tau talanoa ki he kakai, pea tau kailangakiʻi ia he kakai. ʻA e hā? ʻA e huhuʻi, ʻa e meʻa naʻe fai he ʻOtua. ʻE kaungā Kalisitiane, ke tau tuʻu, tau maʻu e ʻaho fakaʻosi ʻo e 10 ʻi māhina ʻo e 2017, tuku ke tau talanoa ia he veʻehala, tuku ke tau talanoa he ʻapi ngāue, tuku ke tau talanoa ia he feituʻu pē te tau ʻi ai, ʻe kāinga. Ko ʻetau talanoa ʻa e huhuʻi, ko e fakalea ko e taha, ke tau talanoa ʻa e fai meʻa fakaofo ʻa e ʻOtua ʻi heʻetau ngaahi moʻui. Talaloto ki he kakai, talaloto e meʻa fakaofo naʻe fai he ʻOtua kiate koe. Oh, haleluia, naʻe haʻi koe ʻe Sētane kae fakatauʻatāina koe ʻe Sīsū. Naʻa ke kui, naʻa ke ʻi he fakapoʻuli, naʻe taumuʻa valea. Ei, talaloto ki he kakai ʻa e huhuʻi ʻa e ʻOtua. Let the redeemed of the Lord say so. Haleluia, ko e meʻa ʻoku tau vete, ʻoku tau talanoa, ko e hā? Ko e ikuna, ko e huhuʻi, ko e fakatauʻatāina, vahevahe ia ki ho mali, vahevahe ia ki ho kiʻi fānau, talaloto ʻaki ia ki ho kaungāʻapi, kaungā ngāue, kaungā ako. Let the redeemed of the Lord say so. Haleluia. Tuku ke tau vete, pea ke tau talanoa, pea ke tau leaʻaki ʻa e huhuʻi, ʻa e fai meʻa fakaofo ʻa e ʻOtua, ha feituʻu pē te tau ʻi ai ʻi he ʻaho ni, ʻe kaungā Kalisitiane. Ko e hā e meʻa te ke vete, te ke fakamatala? Talanoa e ngāue fakaofo ʻa Sīsū heʻetau ngaahi moʻui. Lahi e ngaahi taimi ko ʻetau vete pē meʻa ʻoku tau malava. Lahi e ngaahi taimi ʻoku tau talanoa pē ʻetau ngāue, ko au naʻa ku fai e meʻa ko ē, ko au naʻa ku ʻai e meʻa ko ē. Lahi e ngaahi taimi ʻoku tau focus pē ʻiate kitautolu, tau talanoa pē meʻa ʻoku tau fai. Fēfē ke tuku kātoa ki he tafaʻaki ka tau talanoa e meʻa naʻe fai he ʻOtua ki heʻetau ngaahi moʻui. Vete e meʻa naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi he ko e ngāue maʻongoʻonga naʻa ne hifo mai ki māmani ʻo pekia he kolosi. Koeʻuhi pē ke huhuʻi ai koe, ʻo tuliki, ke toe fakatau fakafoki mai kitautolu, ke tau foki mai ki he ʻOtua. Ko e kapa pulu, ko e kapa pulu ia ʻa e falekoloa ko Pak'nSave. Pea ʻalu atu leva au mei Yosemite ko e tola ʻe 20 ʻoatu ki ai, kae ʻomai leva e kapa pulu, pea hanga ʻe au ia ʻo liliu e foʻi ownership ko ia. Ko e kapa pulu kimuʻa, ko e kapa pulu ia ʻa e falekoloa ko Pak'nSave. Pea koeʻuhi ke ʻalu atu mei Yosemite, mei he tola ʻe 20 ʻo fakatau ʻaki ia. Pea ʻomai leva e kapa pulu, pea kuo ʻosi hoko leva e kapa pulu ko ē, ko e kapa pulu ia ʻa e Pak'nSave. Ka ko ʻeku kapa pulu ia ʻaʻaku huai, he naʻa ku ʻosi fai ʻe au e foʻi fakatau. Ko e ʻuhinga ia ʻo e redeem, ʻe kāinga. Ko kitautolu naʻe maʻu kūmoa kitautolu he angahala pea pule ʻa e tēvolo mo Sētane heʻetau ngaahi moʻui. Koeʻuhi ko e tō ʻa e ʻuluaki ʻĀtama, fail. He naʻa tau kamata he ʻOtua, pea tau fail ʻo tau mole ai. Pea ko e hoko mai leva ʻa Sīsū Kalaisi, naʻe ʻikai ke haʻu ia pea mo ha paʻanga, mo ha siliva, mo ha koula. He koeʻuhi ko ho soul, ko ho laumālie naʻe worthy ki he peloati. Naʻe ʻikai ke feʻunga e koula mo e siliva ke fakatau ʻaki koe, neongo naʻe ʻi ai pē mo e koula mo e siliva ʻa e ʻOtua. Ka ko e value ko ē ʻo ho laumālie naʻe pau ke mate. Pea tafe hono taʻataʻa to redeem us, ke toe fakatau mai kitautolu. So now, tau toe go back pē ki he ʻOtua. Tau toe go back pē ki he original. Tau toe foki pē ki ai, hangē pē ko e haʻu e manupuna mei he ʻata, pea mo e ika mei ʻōseni, pea mo e monumanu, pea mo e fonua. Ko e taimi ʻoku tau mavahe ai mei he feituʻu naʻa nau haʻu mei ai, ko ʻenau mate ia. Ko e taimi ʻoku mavahe ai e tangata mei he ʻOtua, ko ʻene mate ia. Ka ko e haʻu ʻa Sīsū Kalaisi ke redeem us, ke toe fakafoki pē kitautolu, go back to the original. Ko ʻetau toe foki pē ki he ʻOtua, life happened. Let the redeemed of the Lord say so. Puʻaki ho ngutu he feituʻu te ke ʻalu ki ai. Vete ʻa e huhuʻi ʻa e meʻa naʻe fai he ʻOtua ki hoʻo moʻui he ʻaho ni. Kamata ʻaki he ʻaho ni ʻa e fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻE Tamai, ko e lotu ia ke tāpuekina e tokotaha kotoa pē he pongipongi ni. Pea tuku ke mau vete ha feituʻu pē te mau ʻi ai, ʻa e fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni.